gorngv ninh nyei bun mingh waac benx zuqc. Gorngv dingh nyungc waac yaac benx zuqc wuov maaih deix hiuv, maaih yiemc mv hiuv orqc. Ninh dongh ninh fingx mienh ninh se gorngv nyungc waac. Ninh gorngv liuz, hitv deix dangh ninh gorngv heuc yie faan nor, mangc gaax yie se haih faan duqv yietc joux bun mbuo muangx mv duqv. Se gorngv yie mv haih faan mv duqv nor, mbuo yaac mv dungx hnamv nyei haaix jiex orqc. ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທັງຫຼາຍ ແລະ ໂດຍສະເພາະກໍແມ່ນພວກປະທານສະມາຄົມ Iu-Mienh American Association ແລະກໍມີທ່ານປະທານ Hmong Association of Washington ແລະກໍພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທັງຫຼາຍເນາະ. ອັນນີ້ນີ້ແປວ່າຂ້ອຍເປັນຜູ້ຕາງໜ້າຝ່າຍລູກເຂີຍວ່າຊັ້ນ. ເພື່ອນຂ້ອຍຢາກເວົ້າເປັນຄົນລາວ ແຕ່ວ່າມັນກໍບໍ່ເປັນ. ຢາກເວົ້າເປັນພາສາອັງກິດ ມັນກໍບໍ່ເປັນ. ໂດຍສະເພາະແລ້ວ ຂ້ອຍຈະໃຫ້ ອັນນ່າ ນ້ອງສາຍດີເປັນ interpreter ວ່າເຂົາຈະເວົ້າເປັນພາສາມົ້ງ ແລ້ວລາວຈະແປເປັນພາສາຍາວ ໃຫ້ ອັນນ່າ ສະເພາະພໍ່ແມ່ ອັນນ່າ ຄອບຄົວຂອງ ລີ ຢາວຟົງ ເພິ່ນໄດ້ຟັງ. ຂອບໃຈ. Wuov deix nor, kuv taux houc caux laaix ປະທານສະມາຄົມ laaix ລູກສະມາຄົມ Iu-Mienh American Association ແລະ Hmong Association of Washington. Ninh gorngv, yie naaiv jiex mingh, yie tov mbuox taux mbuo yietc zungv mienh muoz, mbuo Iu-Mienh nyei wuov ndau wuov ສະມາຄົມ caux jienv ninh mbuo Janx-Ba'miuh mienh muoz nyei ສະມາຄົມ zungv. Deix yaac taux houc caux laengz zingh wuov yaac nyungc nor beiv dauh duqv zorngv nor yaac ninh huo Li Wuonh, Li Wuonh Luangc. Diev duqv wuov diuh ninh lungh mbeix huo Li Yangh Fungh, diev ninh jienv naaic. Ih hnoi tov gorngv taux gorngv bun cing-jaa diex Leiz Wuonh Luangc, aengx caux jienv ninh nyei hmuangv doic, aengx caux jienv ninh nyei domh nauz Leiz Yauh Fouv. Jiex muoz a'jang daaih se kuv taux zinh nor haaix zaux geh wuov zorngv nzouc nor, beiv nzong siec haic. Zeiz muoz deix korv wuov jiex zouh njei dongh muoz diev jiex zouh li daaih louh diev yietc ziex lorz jienv naaiv nyieqc, lorz gauh lorz nzaangc ziqc buv winh. Beiv yaac ih jauv naaiv mblorh beiv duqv ih luv daaih qiex duqv daaih sic beiv jauv geh jiex daaih kuoqc zoux. Tov mbuox taux gorngv cing-jaa bung ndau wuov yie mbuo yaac mv haih zoux hnyouv, mv haih mbenc hnyouv. Zoux daaih mv doix dongh mbuo cing-jaa wuov bung, mbuo yaac mv dungx hnamv nyei haaix jiex, mv haih mbenc mv duqv hnyouv bun mbuo. Aengx caux jienv weic zuqc gorngv mbuo nyei zong-zei heh douh mv doix, yietc dauh yietc nyungc, yietc dauh fingx daaih, cingx daaih zoux daaih mv fih hnangv, zoux daaih mv doix yaac tov mbuo cing-jaa mv dungx hnamv ganh haaix jiex. Beiv diev wuov jiex dauh zoux li, ninh diev ziex diev ninh duqv wuov diuh lu sienh nyiec. Deix se beiv taux zinh ndau diex dorh deix nor yaac muoz jauv ga'diuh jauv, yaac lorz haaix duqv zorngv zoux beiv jauv ga'diuh hmungv, aengx lorz duqv muov zorqv gaax zorqv nungc zorqv ndau beiv lorz beiv yaac wuov gauh dauh zoux ndaaih li duqv ndaaih louh wuov zungv nor baav zoux beiv duqv duqv diev duqv ncaic, duqv duqv diev duqv nyaqv. Wuov ndau nyei ziepc buonc gorngv yie mbuo zoux mv taux, dongh wuov haaix deix zoux daaih mv doix mbuo cing-jaa diex maac nyei hnyouv, domh nauz nyei hnyouv, mbuo yaac mv dungx hnamv nyei haaix jiex. Nqa'haav hingv beiv hnangv gorngv mbuo Iu-Mienh haiz maaih haaix dauh longc taux ninh mbuo nyei Janx-Ba'miuh sieqv, mbuo mv haih mbenc ninh mbuo nyei leiz-ging, leiz-pengx, leiz-nyeic, ninh mbuo nyei zong-zei heh douh mbuo mv hiuv. Mbuo aengx gorngv wuov bun ninh mbuo domh nauz doic, liuz wuov nauz doic mbenc hnangv ih norm hnoi naaiv nor, ninh mbuo yaac daaih longx hnyouv tengx mbuo mbenc. Gouv nor kuv taux zinh ndau haiz zorng ndeic ndaaih louh Li Yauh Fungh ninh wuov diuh diev zic bun luangc. Zouv zongv nor, kuh yiem njuov lorh dauh i luv sih houc deix, yiem lungh muoz gorqv daaih hiong la'yauh. Daaih se winh beiv luv deix qouc zic nzorng, beiv bong deix bong qouc, zic liuz tei liuz bong ndongc ndorh deix laic, tei munv njuov dauh luv sih houc deix lorh liuz nor lorh taav se ninh wuov diuh tiev zic nqa'haav nzac zic bun ndorh beiv sou ndorh deix. Oix tov zuiz taux gorngv ndau wuov cing-jaa diex, cing-jaa mbuo caux domh nauz. Mv norm cing-jaa yinh naaiv gorngv daaih benx maaih ziangh hoc lauh ndaauv duqv 10 lengh hnyangx jiex daaih, weic zuqc gorngv mbuo deic-bung faanh longc, mbuo cingx daaih zoux mv jiex, cingx daaih tor ziangh hoc lauh ndaauv daaih taux ih norm hnoi, ndau wuov gengh doix mbuo mv njiec. Jiex siev diex dorn deix nor, gengh wuov zungv gorx lorh ndeic beiv zeix nengh, tiev diuh louh lic yangh fungh zeix nengh, yiem muoz geix nzengc siev tiev lorh zuov nzunc nzic la'yaac dorn deix. Yiem naaiv mingh mbuo benx yietc biauv mienh liuz, mbuo maaih gorngv hnamv doic nyei jauv, horpc fiem horpc heix nyei jauv, lauh ndaauv mingh wuov hingv. Ga'naaiv nor kuv taux wuov zouv zouv diuh louh lic yangh fungh liuz zeix nengh, tiev Iu-Mienh American Association, tiev ninh joux board, joux chair, ninh joux duqv ziv, joux ncai, joux duqv luoqc wuov ninh sou ndeic duqv mbaah zong cong nor. Beiv qi mueiz yaac la'ziex jiex lorz bouh ninh duqv ziex duqv nzih, kuv yaac i kaux luoqc hnyangx ga'ngoux nqox. Daaih se ninh dauh baav beiv yaac ndau bouh, tiev mungh zouc horc nzongc laic. Beiv qi mueiz yaac la'ziex jiex lorz bouh ninh duqv ziex duqv nzih, daaih se beiv nyorx nzongc diex ninh baav beiv laic, yaac nyorx taux duqv mueiz yaac la'ziex jiex, beiv yaac baav ninh, liuz ninh sou ndeic dauh baav beiv wuov lungh muoz nor wuov zong. Yie tov laengz zingh taux gorngv cing-jaa caux jienv yaac fouv dongh wuov zoux domh nauz wuov dauh, aengx caux jienv mbuo yietc zungv ndau wuov mbuo Iu-Mienh nyei สมาคม, caux jienv mbuo yietc zungv dengv bieiv nyei mienh caux mbuo zoux gong nyei mienh, ih hnoi naaiv daaih tengx jienv mbenc norm cing-jaa yinh. Yie mbuo mv maaih hnyouv dapc ziemx mbuo dongh mbuo nyei qaqv, dongh mbuo nyei hnyouv tengx, daaih tengx yie mbuo jiex mingh hingv. Yie mbuo tov gorngv jangx, tov gorngv laengz zingh, hietv hnyouv mangc nqa'haav hingv. Se gorngv mbuo maaih haaix nyungc haih heuc duqv taux yie mbuo daaih tengx mbuo nyei ziangh hoc, yie mbuo yaac longx hnyouv tengx. Nyei waac maiv camv gorngv njiec nzengc mbuo naaiv. Mbaix norm buoz bun ninh oc.